solang do akai arjon tado nang ji boche asong kang thul bo lenga porom kache song pen kapalong. Organizing secretary. Kachetherak. Office secretary Formula Teronpi. Finance secretary Simarong PP. Public City secretary Rebecca Rohangpi. Treasurer Bengkal Bobita Terangpi. Dak Duar Baguri constituency lagi tarik sirkap Julai 2022 arni ladak women wing atum ladak suarlo song tum ladak kiseng jiapan alang litum chingrum lo apen litum central APSLC KHEI Purnima Hipi alang li vice president alang li pensitamin ang chetong dunlo apen litum suarlo song central penwangsi ladak suarlo song kiseng jiapan dakwang lo kasi KHEI mondol singing pi alang li penjapon si apen dak Duar Baguri constituency arat doan so pinso tumta nangaching hondun labang ang thek nitlitum chethek long lo kasi ahin pensitami di kokajan lapen ke dehuri deitor di kadu kawi pensitami alang litum APStin penjehang si pini suarlo song president secretary penchenglo arpu bang inkorapho kan ingwaipon lo tempe labang so labang Duar Baguri PS long pen PKS kon chitong lo dake pini ke PS kon bak chitong ne troxy narkep lapuson chetong tahai lo kasi alang litum anso sesi ke claim ponjia phan alang litum APS along sitami alang litum cheseng kon bompo alang litum pen pachini kon link on thedo ahok petalam lo lake KHEI sarjai kathar lapen songjapi doan tum sitami lada state election commission labang ke panchayat aron pen ke claim that lake chokchi laposi re-election ke dojia phansi litum akichun Angring Thepik lo amasi la kengsang atum lapen ke di asam kicari atum labang akichok ci heklong pen tami alang litum Kachetherak Kachephere alang litum dolo tami arnama hirjumi rad hirjumi pen APSLC atum puthot re-election kidu thudeji Angring labang ke Thepik lo lasi non aku puthot labang so akes kang thur ponjia phan ke aku non iprang litum chonghong lo lasi APSLC atum ke ahok pet pen si ke claim ke dam lapen rad phan kapachini ajakong labang ke 6th schedule to the Constitution of India lapen paragraph 2 sub paragraph 7 lapen paragraph 20 la so arona ting pen ke mithanga dim ke mithang si wod joklong choni thur long choni lasi ilitum akhai ilitum inglong akhai do anabang ke ning ICC non do bomlo lapen BJP atum ke claim ke dam ke chokchi la rada tum chini bomlo atok ano na hok pen stami pinso mark at chisong long arlo so tum sitami chisong pon bomlo lapen ang thek chipak lang si pini women wing ka chisong do o women wing so arlo song tum chitami ning binang ne ning oy nang ne la ilitum KHEI ang tong ti kathar sars tami jogda prang po lapen anso sesi e prang giwang jilang ke ning isi ning aklong pen si kadu kawita itum keng kam chi jortu nang po ilitum hemprek ke hang article 244A 1969 aning kan hempreg longlo bonta congress atum nangne ko masi pinyarni ilitum kiduk kilak plengset ilitum kisung ilitum eviction ilitum inglong akhai phan an lasi ilitum kisung bang ilitum bang kisong tip nang po lapen ilitum akimang ke lelitik tak bang sang dan nangne churula Long live, long live. APSLC long live. Long live, long live. Suarlo song pangtang nang ma. Pangtang na. Suarlo song pangtang nang ma. Pangtang na. Duar Baguri constituency long live. Long live, long live. Duar Baguri constituency long live. Long live, long live. Duar Baguri women wing long live. Long live, long live. Mondol Singti long live. Long live, long Jai live. Kathorsar long live. Long live, long live. Tangkali ke thigali rat sekethe. Kachetherak. Tangkali ke thigali rat sekethe. Kachetherak. Bongo sena go back. Go back, go back. Bongo sena go back. Go back, go back. RSS down down. Down, down. RSS down down. Down, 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 down. KHEI pan voter list amen in Thanamji. Thanangin. KHEI pan voter list in Thanamji. Long solang do akai arjon tado nang ji boche asong kang thul bo lenga porom kache song pen kapalong.